Ej, wiesz co, bo jak my robili ten podcast Rok na Z, Jo. to ja miał taką łudba, żeby chudzy wypisać co słowizna i żeby mieć tam przed sobą to słowizna, żeby użyć jak najwięcej z tych słowów. Aha. Ale my co stacigo nie była też taka łudba, żeby z tego zrobić podcast bardziej edukacyjny? No to prawie za tę widzę. Jeżeli będziemy mieli słowizna A jo, ale że wypisaną, łekrum, że jedne podcasty taci casualowy, a drugi edukacjowy. Co stacigo, znaczy nie pamiętam dokładnie jak to było, ale zdywym jest, że taci łebgotci bała. wiesz co, mnie tak teraz, wiesz, łety słowiec nie gadam, bo mnie się przebudziło, że kiedyś jak był na latowi szkole, to tam dzień w dzień, jak my cały uciele tam było plus minus 8 godzinów warkłewniów, to tam dzień w dzień była jeńszo tema słowizny i dzień w dzień było 50 słówek i zwrotów. No na przemiar jeden dzień to my mieli tema miłota i tam były wszystkie słowa sparłączone z miłotą. Jedno tak ci mnie łestało w głowie, co i miłotny rozbuch. Aha. Jest to fajne słowo. I ale to było wiele tych ciekawe słowizny. Jo. A i mam łudba. Jak? Może o metodach edukacji. To chyba edukację. Jo. No dobrze, ale edukację jakie ci? Bo ja ci tę edukację myślisz. Inaczej, ja myślę, w jaki sposób można, no ale też prawie nie idzie o to, żeby my dali kaszebę tamto, No. ale edukacja w jak w ciekawy i atrakcyjny sposób zrobić uczba kasze wścigłe, tak żeby nauczyć ludzi mówić. Czy nie w to stare? Możemy iść w to starne, słuchaj, bo już tak myślę, że tak poprawdze między sobie dele po tym zjedzeniem na Dniu Jednoty Kaszebów, my też kunsk gdele edukację, bo gdkałe ti no jakby regionalnie edukację, jo. No tak jest rzadko, że jak jest ten szkolny metkasze wścigłe w szkole, to on by miał tak poprawdze uczyć z tej juwerno, te historie i rozmija ten płez rzadki, że nie bluz ten język, żeby ten szkolny też ma innymi rzeczami się zajmował, ale z drugiej strony dla ciebie takiego szkolnego wymaga, żeby on był takim sumnym herojem w tej szkole. Nie? Bo to tak naprawdę dziś ta kaszewska edukacja wezdrzy, jeżeli ten szkolny, no my taci pojedyncy. Ale nie może tego wymagać, bo tak samo nie wymaga się od innych szkolnych, że oni będą uczyli rzeczy, co nie są jakby w ich wiedwie wiedzy. I dlatego no, też były takie webgrytci, między innymi łekłema jakaś wścigłe instytutu, tam w tym etnotanku, jakby po prawdzie miała wezrzeć ta edukację i z jednej strony je udba na regionalną edukację, jak no apartny przedmiot, ale zdredzi, żeby we wszystkich przedmiotach był plac na regionalny wątci. Żeby tam był plac na to, żeby prosto nie było takiego wrażenia, że okej, mamy płelści, mamy matematyka, mamy jakąś tam biologię, czy konkretną roda tam w społecznej szkole i tak dalej. Rozmaite tam wiedwie wiedzę, a kaszebizna to jest coś apartnego. Kaszebizna, czy tam inna regionalna edukacja w innych regionach, to jest coś często apartnego i to my wstydzimy na to wam przedzeliwamy chile godzin z jednym szkolnym, który się od tego wszystkiego będzie specjalizował. Ale to jest takie wielkie drążenie dla tego szkolnego. I dla te, wedle mnie, lepsi by było podeńscy, w każdej wiedwie widzę, gdzie idzie, wiedzieć jakiś regionalny wątci, wiedzieć choć te chile godzin na ta regionalną sprawę. Jeżeli mamy geografię, no to geografię tego regionu. Jeżeli mamy historię, no to historię tego regionu i tej grepy.
Jeżeli nawet mamy puelści, to dochtyś na puelścim dysa łebgadewac puelstwo językowi dokazach, które są sparłączone z kaszebizną czy za czymś innym regiona. Nie? A kaszepści tedy mógł prywdze zaskupiwać na nauce języka. Ale prawda, jakby to miał wezrzeć, no bo równakie ta łeglowo-polska programowo spłedla, spłedli, programowy spłedli, no i łebecze je ten organ regulujący i on reguluje na całą Polskę i krum tego lokalne OKE miałoby reglować tą edukację regionalna. I jakby prawie miała wezrzec uczbłewnici, podręcznici, jakby one miały wezrzec, bo jedzie podręcznik na całą Polskę i co, je dodych regionalny, czy to każde województwo by miało swój regionalny podręcznik, taki aneks? Dodych regionalny to myślę, żeby była dobry łudba, żeby prosto, żeby były regionalni dodywci, które też by nie musiały być sparłączone z tym jednym łódźbłewnika, że mamy łódźbłewnik i tyle starnów wydzielonych na regionalizm, leno, że prosto taki dodywk do tego, co już mamy. Dodywkowi spłedli regionalny do tego łeglowe, krajowe spłedligłe, terno by musiało być też peżna łed chudzony. Bo to, co tery je w szkole, czego się uczą, jakby do tego dołożyć ten regionalizm, to by było za wiele, nie? To by było za wiele. Ale żeby niektóre tam rzeczy płeswiancec, bardziej na jakąś, nie wiem, no rzeczy bardziej sparłączone z regiona Duny, to wtedy by mogły być i te łeglowe płelści uczbłewnicze łed chudzony, aby mógł dąć do tego regionalny dodywk. Teren by nie musiał też być koniecznie na papierze, to by też mogły być jakieś materiały no prosto w internecie. No te tery taci cesk na to, żeby robić tą większą digitalizację do tych szkół, żeby dodawać z tego, no to też by było ciekawe, jeżeli na te głębienie regionalizmu, to one były na taci, że one by pokazywały pewna lepszą perspektywę szkoły, że pewna insi myśle nauczani, że pewna inaczej by też te głębienie wezdrały, aby był ten sam szkolny. Bo myślę, że od tych szkolnych by słychało wymagać, żeby oni się prawie przerychtowali do tego, do tej regionalnej edukacji, co by też miało cesk na samych szkolnych, na środowiście szkolnych, ale też uchodziło to, żeby nie było tak, że okej, to tery od powyższych rzeczy to jest ten pan albo ta pani, a na te regionalne to jakiegoś stażysta przerycimy, nie? To jest dobry łudba, jako taki aneks do reszty przedmiotów. To znaczy, że no na przemiór jest taki aneks, już nawet załóżmy, że on by był w formie książki, dla każdego z regionów byłby często inszy. No i na przemiór, żeby, no wybacz, na przemiór na matmie, jeżeli masz jaką ty ma na matmie, no to w tej regionalnej to by były na przemiór, to były brekływał regionalne postacie, co stacigłe? No ale są... Że w poleceniach na przemiór, wiesz, byłoby rechływanie, nie wiem, na przemiór na geografię, jak masz rechływanie spadków temperatur, to by mógł rechływać to na przemiarach rzeczywistych placów, jakie istnieją w twoim regionie. Aha, no taci jo. Znaczy myślę, że taci akurat matematyka to może być pewna problematyczny, nie? No prawie nie, to idzie plus usadzeni takich lokalnych bohaterów do poleceń. Porechuj włosy na brodze cejnowe. No nie wiem, czy na taci to by miało iść. A jak wezdrał zadania w książkach do matematyki? No ale tam nie jedno je jaka postać. O, pan Antek zrobił co stacigłe, oblicz ile ma tego i tego. No ale to jest jakiś tam pan Antek, ani marszałek Józef No niech to pan Zeremus. Ale to nie jest wtedy marszałek Józef Piłsudski, nie?
Oczywiście, jeżeli by była regionalna edukacja, to jest taka łudba i taci cesnieni na to, żeby były też uczby innych przedmiotów. No, my mamy ustawowy uznany regionalny język, no to w tym regionalnym języku. I wtedy matematyka była prowadzona w szkołach po kaszewsku, często po kaszewsku, to już by było dobrze, jo? To bez nie musiało nawet dopalanczować tam płerechuj włosy na brodę cenywę. Ale to, że ci ledze, co by tam były, w tych poleceniach, że to by nie był pan Antek, tylko no wasta tuna, to już by co zrobiło, nie? To już by co zmieniło, ale to by w jakimś cweku rzeszało dyrektno z tym, że to był język. Ale no jeżeli gdyby takie regionalne edukacje w skali całego kraju, no to nie wsiądze tam jest regionalny język, albo tacy warenci, żeby w nim gadać swoje edukacje w tym języku. Myślę, że kaszepści by był niechłodzy do tego, ale no jeżeli no niektóre prosto rejony nie inaczą są tak nawet gwarą, żeby był cwek, tak naprawdę wprowadzać całno, no, przepisywać wszystko dolmaczyć na ta gwara. Ale mogłyby być elementy, na przykład no, regionalnej historii, no to nie jest jakieś barodrandzi, nie? To nie jest jakieś barodrandzi, żeby prosto niektóre rzeczy z łeglowej historii wyrzucać, a miast tego wstawić stile takich bardziej regionalnych. Tak samo z geografią, to może nie gadać aż tyle o jakichś tam westrowach na końcu świata, może tyle tych westrowów weźmergnąć, a wstawić miast tego jakieś no, rzeczy do niego kweligłe. A nie wiesz, czy może w historii Polski, albo może w innych krajach jest coś takiego? Skąd możemy wziąć płeckocęg? Znaczy to jest coś takiego, że Jubes drżą na federację Jubes drżą, bo tam pewnie sadzają jakoś taką regionalną edukację, która niewiedno jest sparłączona z edukacją etniczną mniejszyzny, jak taci mniejszyzny, jaką są Kaszebi. No, nie są ustawowe uznane, ale są jakąś taką mniejszyzną, która nas inaczej od innych. Czasa to jest blues nasztemowani na to, że w tym parce kraju chłecłenie narodno, czedejowe, często takie są jak wszelkie inne partie kraju, to równak sossa banze inaczęło. Że równak banze pewna insza roda na nordze danego kraju, na narodowym kunuśku, a na pełniowym. A ty nie masz strachu, że to by mogło zagrozić bezpiekowi polskiego państwa? Że może to prowadzić do jakiegoś, ja wiem, separatyzmu? Myślę, że separatyzm to by tak po prawdzie no nie ma tu nic do uczynku, separatyzm, bo myślę, że większa zagrożba separatyzmu jest wtedy, jak prawie te regionalne sfiunde nie ma. I jeżeli tak po prawdzie ledze żyją w takich bańkach, czasem dosłowno bańkach, że oni usadzają w kwel sobie jakiś taki no taki nurcek do rzecy, dlaczego oni nie wychodzą i oni siedzą tam w tym sklepie swoim i zajmują jakimś tam plestaniem w internecie, bo tam ledze są cole mało najbardziej wygedony i tam ledze cole mało wicy mają do powiedzenia i są najmądrzejsi i zaraz dysponują najmądrzejszymi źródłami, to są tereny, gdzie się rodzą ci, no, chciałoby się powiedzieć, cole mało jakieś trolle, ale cole mało to są tacy trolle, co za darmyka robią. Za darmyka robią robota jakimś tam narracją no, separatystycznym, czy prosto takim zdrotczym. Że oni prosto, no ledze, co są dysfunkcyjni. Tak naprawdę to są ledze dysfunkcyjne. Jeżeli oni nic nie robią ze swoim dzieckiem, ale no, się zajmują no, sznekrowaniem w internecie, komu dowalec, do czego się doczepić i gdzie tam siekać
czy tam Ukraińców, czy Żydów, czy Masonów, czy jakichś lewuncy innych Greków, które krajami rządzą świata. No prawie, czyli nie widzisz zagrożenia dla kondycji państwa w takiej regionalnej edukacji? No nie, Czy może te bardziej widzisz, nie wiem czy dobrze rozumie wzmocnienie tego państwa bez jego rozmaitość? Wzmocnienie państwa przez rozmaitość, ale też pewnie przez to, że jeżeli człowiek czeje sparłączeni ze swoją ziemią, tą bleścią, to on wtedy może widzieć więcej cwekłu w ewentualnej łebarnie tej ziemi i w tym, żeby ta ziemia żyła w takim dreszstwie z innymi regionami, niż jak od zaczątku, od małych głębi on musa gadać z czymś, czego on nigdy nie był doświadczony i z czym tak naprawdę nie ma nic do uczynku i w jakimś sztuce on zaczyna widzieć, że to jest coś z butenszegu, nie? Jeżeli, no nie wiem, jeżeli, no ja miał w technikum taką szkolną od historię, która nagadająca o wojnach mieszka polskiego z Płomierzanama, gadała, no my płebile Płomierzun. To było w Chłenicach, na Płomierzu. A kto płebił? Ja płebił tych Płomierzun. Łena może płebiła tych Płomierzun, no z was kasza pści miała. Kto płebił tych Płomierzun, nie? Jo. Bo tak naprawdę to tak jest, że jeżeli ktoś jest uczony od małego, że nie wiem, Husaria, Józef Piłsudski, ta narracja taka warszawsko, powstania, a ani jego Stark w tym nie brał udziału, ani jakiś prastarkowie, bo może studiować swoją genealogię i nie należy nigdzie ni żadnego husarza, nie należy nikogo, kto by tam pod sobie z czym służył czasa, ale on był w tych herojów bez zazdrzony. On był w tych herojów bez zazdrzony i na spodlim taci historię, on był bez lojalny państwu. No to niektórych to może przekłany, a niektórych tak przekłany, że nie. Że no butenszczeku, że ją mam w takim ługarstwie rzec prosto. A jeżeli by była ta regionalna edukacja, to ten człowiek by widział jakieś sparłączenie z tą ziemią, by wiedział, dlaczego budynci wiegłe wse wezrzą inaczej jak budynci w dredzi wse, a dlaczego jednej dredzi wezrzą inaczej jak w dredzim województwie, to wtedy, jeżeli będę czuł sparłączeni, że to, co je w kłelniegłe, tak poprywdze, my jacyś udokazani w historii, my jacyś udokazani w tym, że to terny państwo pozwoliły te rzeczy zachowywać, to wtedy to może większą lojalność budzec, jak taci od zaczątku, no, karmieni ledzy ugarstwa ma, tak? Jo? No prawie. Rzeknij nam, skąd to dokładnie jest? Urodziłem się w Człechływie, wychowuję się w Wierzchływie, Banowiszczu. I rzeknij mi, jak tam biegła granica przed drogą wojną? No to było prawie mylezna przegraniczny. Ja mieszkam w budynku po starym Zollhausu, ale Zollhausu dla Bane. No i bo był też w Zollhaus taki drogłowy i teren wezdzie jak co mało taki Zollhaus na całym Pomorzu, że taki wielki budynek i na nim są takie ciemne dyle. Taki ma ciemne dyle małe budowany, a ten mój budynek, ten gdzie ja mieszkał, ten banowy Zollhaus, to on był z czerwonej cegły. No i te granice... Czyli kto tam sedził? Czy pogranicznik niemiecki czy polski? Niemiecki, bo to była niemiecka starna. Była niemiecka starna i no tak naprawdę jedna granica była na rzece Kamionce, za którą była mylezna Kamionka i potem też Zamiarty, gdzie kureczce stoi taki snyży klasztor, a druga granica była na Sztrece, jak się baną jechało, i to było przed mylezną Młeszczenica, mylezną Kłesznajderską. Kamionka kureszce też mylezna Kłesznajderska, bo trzeba pamiętać, że Kłesznajderi, tak ty taka łebinda
Katoletce między, jo? Kataleckich Niemców, jo, która tam sedzała na płemierzy mieszczet krzyżackich czasów, to łena płe pierwszej światowej wojnie i płe przełączeniem płemierzy do Polści, trafiła do Polści. A za kogo łena wylowa? Za Polską. Za Polską oni welowele, ale tyś... Myślisz, że to przyjdą bez wspólną wiara? Tyś, bo cole mało przez cały presci czunt, no, były wspólne leste z Kaszebama, z Poelychama, były wspólne leste, cole mało doby wiele Kłesznydrze tam. Bo tyś Kłesznydrze to była tako najmocniejsza, no Kłesznydrze usadzali też taki najmocniejszy czundnik katolecki w wypadnych presach. Chyba był publikowany, ja wiedzę, po niemiecku. Po niemiecku. Tak no to były katolece, ale równak Niemcy i równak Presyce. Równak Presyce, no bo jak już przejechali ci polscy żołnierze, no to oni tam z domów tych Kłesznajdrów, no to oni tam między świętymi małe bryskama katoleckima, to też wejmele tam Bismarków i cesarza, nie? To im się jakoś nie przykływało, no bo dla nich to nie było tak widne, że Niemiec to musi być protestant, no bo oni byli Niemcama katolekama, tak to i oni nie widzą w tym ni żadnego iwru, nie? Że mają wiarę taką, ale lojalność taką państwową mają taką. Wiesz, ja zapytał całą tą granicę, bo z tego, co miał czytać na wykładach, to po wojnie, oni jak robili granicę krizów, to oni je tak pomieszali, żeby one nie były często istne jak te przedwojnowe granice, żeby zatrzeć potencjalne podziele. A akurat Niewicy w Łabędze Wierzchowa Banowiszcza to są zgodzy. Jo? Jo, akurat Niewicy to są zgodzy. No może tam pewnie mają przedzelony, ale jeżeli chodzi na jakiej drodze była granica, to może je kwestię 11 metrów max, że to są inaczej. Na przykład, nie wiem. Te granice plus gminów czy krizów? Akurat tu to na jedno wychodzi, bo gmina Człekowe to jest tak graniczne i z Kryza, i z województwa ma nawet. Tak to jest z Wierzchowa Banowiszcza, to może do 2 województw sobie pojechać. No i prawie, jak my gadamy o tej edukacji regionalnej, to łybycze, że to są po prostu 2 tereny, jakie mogą mieć inszą strukturę lednostową, to znaczy, że ledze mają tam insze pochodzenie, insze doświadczenie i tebe dla tych ledzy z 2 starnów granice, czy tebe robił istną edukację regionalną? Jak tu je często, ja myślę, dość wielcy rozinaczeni. Je wielcy rozinaczeni, ale to też zależy jak rozmieć region. No bo jeżeli prawie, jak ty rozumiesz region? No bo jeżeli my Peprydze Westywile, to tak w takim rozumieniem, że region równa się województwo, to je pewna za wiele. Tym bardziej, że no, są wątpliwości co do historycznych dokaznieniów niektórych województw. To je pewna za wiele. Jebe może zaczarował w starna conym kryzów, ale może jeszcze mniej, a ty, żeby wiedzelec dać taką pewną płejuga tym szkolnym, żeby oni sami tyś czegoś dowiedzele nawet w tej konkretnej myleznie. Na przykład, ale dnia taci szkolni też się zderzają, ale to jest ich dobry wela. To jest ich dobry wel, żeby jakiś tam kółkę specjalnie usadzać czy coś. I w gimnazjum, no u mnie w gimnazjum było takie jedno kółko, które nas tam przerechtowywało do jakichś tam gminnych konkursów. I tam sa na przemiar ucięły dzece, że druga światowa wojna zaczęła tak poprywizować Wierzchowa Banowiszcza. Bo z Wierzchowa Banowiszcza wyjechała bana, która zaatakowała Chłenicę i ta Chłenicę dobyła. Takich rzeczy my sa ucięli. Jo, i to jest brakowne, żeby ledze w szkołach swoich wiedzę lewicy łe swojej tatczyznie. Te najmniejsi tatczyznie. Prawie te najmniejsi, bo myślę, że no nie z wszystkim to sa trafi, nie z wszystkim sa trafi, bo że jakiś tam większy region, bo do jakiego regionu bez przepisu Wierzchowe Banowiszcze. To nie jest ani Kosznajderio, ani to nie są Kaszebe, ani Błery, ani Krajne. To jest tak na pograniczu tych regionów prawie i to jest, może rzeknąć, człekłewska ziemia, ale co to znaczy?
człowiekowska ziemia za Niemca oznaczało coś często innego. I też człowiekowska ziemia, jak zdrzysz w jakichś tam opracowaniach z człowiekowskiej ziemi, to jest nazwa człowiekowa. A Wierzchłewe Banowiście to jest prawie ten taki najmniej ciekawy firtel na Puering. To jest prawie ten najmniej ciekawy firtel, bo jakim historii tak najbardziej męci. I jak to teraz parłanczyć z jakąś taką szerszą historią? No bo łebacie, jakie rejonizacja, to do jakiej szkoły tam lezne przedzielone? Znaczy, społeczna szkoła jest normalno w Wierzchłewie. Gimnazjum jak było, to było przepisane do Rechnów, to jest tam bliżej Człechłowa, tak między Człechłowa a Chłenica ma, tak nie może do Chłenicy bliżej. Myślę, że szlachowno. Na z Chłenica ma lepszy sparoncze niż Baną. To ja wiedzę, że jest bardzo dobry. Tam za Banę zatrzymują? Jo, w Wierzchłowie Banowiszczu tam jest Bana. I kulisz tak lezi tam wesedy. No za nowe dziewiaczy dzień, no. Jedno jakie... Jeden Hubert na gwes. No dwie osoby w jedno wesedają, nie? Jak ten... No niektórzy, wiesz, prosto sobie jadą co dzień do Chłeniców na Kupisze, z tych Chłeniców wracają. Jeden dzień. A rzeknij mnie, tak, sparonczenia są. jak ja tobie miał wspomnieć swoje dziecne lata, jak ledzę w twoich ówczesnych latach płetchy dali do regionalizmu? To było raczej ciekawe z tego, co łetacza, czy wiera to takich nie interesowało? I ja nie miał nigdy wrażenia, że coś takiego jak regionalizm w ogóle istnieje. Nie miałem takiego wrażenia. Prosto jeżeli było jakiś regionalny wątci, to nie było, że to jest w regionie. To było, że prosto we Wierzchłewie, we Człechłowie, we Chłenicach. Ale to nie było takiej budowanej stwierdzenia, że my tu jesteśmy na przemiar na płemerści ziemi, że my są jakoś inaczej mamy nydzi kraju, że to są prosto takie punkty. To są takie punkty, takie ciekawostki, a tu kiedyś była jako Szebnica. W tej stojała Szebnica i tam wiszele ledzy. Czasem to były jakieś tam historie, nie? Które też tak poprawdzone, nie mają takiego charakteru jak na przykład na Kaszebach, gdzie cole mało lectwo je mniwicy taci same i są jakieś rodzezne, które pamiętają przedwojnowy cząt. W Wierzchłewie praktycznie nie ma takich ledzy, bo to była ta niemiecka starna. Nie ma autochtonów za wiele. Nie ma. Łeglowo są. Jakieś może są, ale myślę, że to nie bardzo takich, co pamiętają tamte czasy. Ale na przemiar był taki ciągnik, tygodnik człuchowski i tam czasem są jakieś ciekawe rzeczy ponależały. Welskojęzyczny czy niemieckojęzyczny? Znaczy, godem teraz tym... teryczasny. Teryczasny. Tam nie dywno, bo przez to, jasno, nie dywno. 5 lat, 10 lat może nazwać, ale jeszcze pamiętam ten tygodnik. No i tam się czasem pojawiały jakieś tam ciekawe historyczne rzeczy. Na przykład przejazdy cesarza Wilema do Wierzchłowego Banowiszcza. Za czego on tam rzekł? To była bardzo ważna strategiczna stacja. Jeszcze w czasach przed I światową wojną to była strategiczna stacja, no bo to tam było też, no bo na Fejm Westrzała, Łeglowe, to był taki rejon, w jaki oni chcieli inwestować. I prosto to był na taką wizytację, no coś prosto co przejechać, orkiestra była przyrechtowana. Są jeszcze raczej łedimci z tego wydarzenia? Nie ma łedimków, bo jacy już nigdy tej orkiestry nie widzą. Bo sobie okazało, że jak on wjechał, ta jego bana wjechała na stację, znaczy jeszcze przód jak miała wjechać, to był taki smutny sygnał, że sorry, ale cesarz nie może przejechać, bo jakiś tam jego krewny się rozchłeżył, więc bardzo musiał pojechać dalej, ale się zatrzymał, czas cesarz coś tam pływi, dobrym słowa wesprze, okej. No, że jak wjechała ta bana na tę stację, to mu zły dwiże w wagonie łedemokle. I on nie spojrzał tam, gdzie ledzeć dele. Znaczy to jest takie podanie, nie? No, łebociu jakiegoś robela w torach, łebociu jakiegoś robela tam w szczekach, bo tam taka banowa baza była. I łebociu tyś mu jechać. O. Tak, bo w 1903 roku była. Ale był to łebociu i widzą, nic nie przerechtował, ale przejechał, oni są wypiale na tego cesarza i on kazał zarojachać.
A wielu to był taki raptus, że no powiedzmy, dobra, jedzemy. A tyle są tam żdele na tym banowiszczu, na tym peronie i sam dopisze doznale dlicze nikt tam nie płemachu. Co ja wiedzę, co ja czyś tam w takich tamtoczasnych gazetach to było napisane, że tak dokładnie nie było, ale co z takiego zachowało i to potem w tym człowiekowskim tygodniku było, ale to nie było, że to historii jakoś tam, że to budowało jakoś regionalną sfiunda, to była po prostu ciekawinka z Wierzchowa Banowiszcza i ten regionalizm to sam nigdy nie opierał też, ten regionalny bunt się o jakąś etniczność, o jakąś juwernotę, ale no prosto, że co sadzajało na ich ziemiach. Tego typu to był regionalizm, że to było umilowieni w tym placu, na tym naszym firtlu. To jest coś. To jest coś, ale regionalizm to też nie był taki, że on był barodejowy. Prosto on był taki język faktów. Język faktów. Gdy są taki najmocniejszy regionalizm na całym południowym Płemierzu, bym rzekł, ale też w tym moim firtlu w gminie Człechowe, w porynkowych partach gminy Człechowe, to jest radio Weekend FM, która sadźba w Chłenicach. I tam się pojawi teraz taką serię regionalnych historii. O! Jak sadzają jakieś wydarzenia, to też one są relacjonowane. Czasem były jakieś tam audycje, na przykład z Brusów Jagliów, nie? Co tam jest ta z ogrodach umów ścigłe. Tam tyś teraz, no teraz jachujemy autoła z brata, brat to włączył, a tam przez no dobry pół godziny była audycja o tym zagrodze, a potem tyś przełączony na jakiś tam kamienny krandzi w jakimś tam lasu. No ciekawie, bo to... Czyli, czy to jest prywatna stacja, jo? Prywatną. I prywatna stacja z takim jima. Jo. I jeżeli prywatna stacja z takim czymś jima, to oznacza, że musi być zapotrzebowani. Że ktoś to słyszy. Jo, i jest zainteresowani. Leno, że to nigdy nie jest taki barodejowi. To nigdy nie jest, że to jest takiego, że my wam opowiadamy, budujemy juwernota, że widzisz, że Borowice, Krajnice, Kaszewi, Pałancze tasa. Łącz tasa, jo. Jo, leno, że to jest prosto. No teraz wam opowiem sobie w tej meleznie, co dzień przechodzę tak tych placów, a widz ta, co tam sadzają. I to jest taki baro casualowo podany. To z początku sygnie. Znaczy nie wiem, czy na początku. Dla ciebie zaro tam kierować w jakieś taki wysoki rejestry. Dla ciebie jakąś tam deja mocno te lezy kierować, jeżeli czasa to sygnie, żeby ten regionalizm równak zakłestyżył. I żeby równak to płaciecy, taki przerzeszenie do tatczezny, może się nie wyrażało w busznych zjawiskach, żeby się nie wyrażało w śpiewaniem hymnów, żeby się nie wyrażało w jakimś tam wielkim takim w gytkach Łeremusu i Królewiące, żeby to było taki casualowi, codniowi, baro współczesny, choć z elementami historii, ale taki słechony przerobieniem obiadu, przerobieniem meltechły, ale to są równak parłanci ledzą, nie? I sa też budzi zainteresowanie u ledzy, że coś tam słychale, a całe kazywo, że jedzie z jakąś książkaczetu i tam coś na ich stronach było napisane. Ledzy sobie tak przebuczywają takie rzeczy. Bardzo mało jest takiego napampurzenia w tym regionalizmie, który prowadzi Weekend FM. Nie ma tam żadnego napampurzenia. To jest język faktów, to jest coś, z czego się słyszy robiące meltech, robiące pełni, ale to dzeju nawet. No prawie. Mnie też wydaje, że ta moda na regionalizm, nie wiem, czy ty też to zazdrzył, ale ta moda na regionalizm to jest większa. Może dlatego, że jak zaczęła się 90 lata, tak w Polsce tak bardzo zachłysna za Zapadą, Ameryką, i jak to wszystko zaczęło wezwać tak czysto istnie, tak globalno, to ludzie nagle zaczęli chcieć mieć coś
swojgłe. I w tym widzę nadzieję. Jo, w tym, żeby mieć coś swojego, no i to też ja widzę, tak poprowadzę w tym, co sadzenia w kasze bez niedzeją. No co sadzenia? No, nie ma czego stać się, ja nie widzę za baro, takiego podeńscy, że my coś robimy, bo jesteśmy coś winny tym wielkim przednikom Zajarzą, że jesteśmy winni coś tym zajarzom, że to jest mływa Starków i my dlatego chcemy uchwywać mływa Starków, że to jest coś, co po prostu jakąś spytkłewizną i my musimy ta spytkłewizna utrzymać, bo jak nie, to tam jak przejdziemy na dredzi świat, to nam ma łeb Ukraińcom za to, że jesteśmy zmarnowali ich spytkłewizna. Nie. Bardziej to jest taci zdrzeni, że okej, to może było na ich Starków, ale to tery je na ich. Bo ci Starkowie pomerle, albo ju nie zajają aż tak. I to jest tery na ich. My się tym zajmujemy, bo to może być na ich. I tak czasem nie jest nut baro wiele do tego, żeby zachęcać do tej kaszebizny. Jeźle łeni guzdrzą, że łeni co mogą z tego mieć, nie konkretno z detków, ale czasem też ze znajomysce, że to nie jest tak, że im tam w szkole ktoś on coś tam kaszewskiego sa uciec, ale że pojadą gdzieś indziej i że ktoś poprawdza po tym kaszewsku mandze gydył. Plac na to, żeby poprawdza sa tego uciec, żeby ty regionalne znaleźć sa uciec, nie wtaci na pampurzony yrd, że to jest coś winien tym wielkim przed tobą, te małe piszkły, to bele stolem lewie, a te tam jest taci musz trzymać, żeby to nie zawalało co sam, musz to trzymać i musz odbudowywać to, co sa sepie. Będą budować coś nowego na budować coś nowego i niekoniecznie po MSL tych starszych. Bo ci starsi w końcu umrzą i oni wtedy nie będą mieli nic do gadania. To jest dość brutalny, ale to równak no, niektórych może zachęcać do tego, żeby równak być bardziej odważni w tych swoich zajaniach. A słuchaj, bo my we dwóch, my tak doparłączyli na tą etnofilologię i do tego kaszewskiego świata, no w paroszlachłewnym czasu i mam wrażenie, że ta zmiana z takiego beca kurstoszał do beca rychtych dzejarzał, ona się zadzejała w latach 20., 21. stulecia. Tyś mam takie wrażenie, może to po pandemii? Może pandemię i po pandemii to taki katarzys był dla ledzy, ta żynka? No kwestia, no i łeb czas pandemii kaszewskiego się nauczył. Może tyś, no nie wiem, bo to drągo jest rzec, to te skutki tego będziemy widzieć, ale może tyś napływ Ukraińców i taci, ale... To jest ciekawe, propos tego, narys na szasajach zaczął pojawiać nowy język, narys na szasajach zaczęły pojawiać ledze, co no nie sromele sa gadać inaczej jak po polsku, bo sa zaczęły taci ledze po pierwsze pojawiać. Niewiele letko, ale sa pojawiały i to robili i sa pojawiały jakieś interfejsy w innym języku i sa nic strasznego nie stało. Myślę, że to tyś niektórym ledzom mogło dać do myślenia, nie? Że to ukraiński może być, to czemu nie kaszewści, czy to jest język tej ziemi, nie? No prawie. Ja tak zastrył po swoim gardze, jeden wedolmacia, jeden z Gdańskiego Pruszcza. To jest taki gard, 300 tysięcy mieszkańców, bardzo wiele geszeftów się pobudowało i było no stygnąc pracowników. I tak za tym bardzo wiele Ukraińców przyjechało do nas do roboty. I wiem, że zanim byli bele, to w Pruszczu był stolemny, ogromny hejt na kaszebizna, a jak ledze z Błotna przyjechali do Puelści, to ta kaszebizna nagle zaczęła wydawać się taka bardziej naj, taka z nunu. Ale my wróćmy do tymy, my gdelełe zmiany, jaka się zadzajała w podchwytaniem do regionalizmu. I po prawdzie, no, je zazdrzył, że jak je zaczynał swoją drogę, tam tą pomorsko-regionalną,
to było takie przeświadczenie, że są ci starzy dzejarze i oni no, poza tym, że przydno gadają o dzejaniem i po prawdzie to nie je wiedzieć, o co dokładnie idzie, krom mitycznego dzejania, to nie zazdrzył, że tery na przestrzeni ostatnich kilku lat, czylu lat, młody jakby płacili taki wiatr zmiany, że ci młodzi to oni sami mogą coś swojego wymyśliwać i mogą też zajać. Jo, ale myślę, że to są tak pewna rzecz z tym, że rozszerzył się jakby świat tego młodego pokolenia i to młode pokolenie czeje większą odpowiedzialność za to, co sadzają w nich. Oni myślą, że zaczynają już zacząć tak pewna webdrążony tym świata, kiedy oni są w tej średniej szkole, czy tam weży społecznej szkole, oni już zaczynają czec pewna zmantu tym świata, oni już zaczynają czec, że coś im nie pasuje, że to nie jest wszystko tak farwno i wtedy już zaczyna u nich jakiś aktywizm. Wtedy już zaczyna u nich zainteresowanie zainteresowanie taką siekbą, zaczyna z rozrzeszeniami, z tymi iwrama, jakie oni cieją. Myślę, że to jest pewna dopis tego, że może te iwre są niekterne bardziej niekterne ludzie te iwre cieją z dnia, jak może te 10-20 lat nazad, ci młodzi. Ale z drugiej strony to poczucie odpowiedzialności ureśniło ich do tego, żeby sami się za to zbrali i nie bojeli się tego, że się jakoś chutko wypylą, albo nawet się bojeli, ale mimo to się tego podjęli, przejmujące, że już się wypyla. I czasem ten felęk nadziei na takiej szczęśliwej, pięknej rzeczy, when im dodywy czegoś takiego, że oni chcą równać biutkać i równak się na co zdać. No prawie, że chłodzy je to starsze pokolenie, one coś tam robi, dzeju, te robisz tak jak starsze pokolenie, rzeczy, że to I bardzo robisz. dobrze. Dobrze. A nagle tak sedzisz, zaraz, nie je dobrze. Zaczynasz coś zbierać, gadać z innymi rówieśnikami, bo oni też to widzą i inni nie widzą też same zachy jak tobie i zaczynasz zmieniać świat. Prawie. Jo, i řekni mnie, kiedy przyszedł do ciebie taki moment, taki szczyt, że ty powiedział, że jak ty nie będziesz zajać, to nikt za co tego nie zrobi? Nigdy do mnie nie doszło i tak po prawdzie nigdy im nie miał takiej łudby, bo jak im zaczął się tak tą kaszebizną zajmować, to było zajmujące się dlatego, że ją widzą wyrtność w tej kaszebiznie, jak no większym skarbie płemłeżygłe. Jak może tyś taci no więksi barnie procem próbą globalizacji tego płemłeżygłe, procem próbą, żeby tak często to płemłeże nic nie znaczyło w skale tej płelści, w skale tego, żeby gadać, że me płebile płemłeżun, że na płemłeżu sagody me płebile płemłeżun w kontekście biutków mieszka pierwszego z pomorzanama, to i tak, no bo ja zaczynam przymiernie, nie wiem, czytać te słowy szramu, tak, że tam została pokazana ten język płemłerści, to je kaszepści, że to jest prawie ten język płemłerści i że są też tam jakieś inne dialekty płemłerzygłe, ale one wszystkie mają równek z tą kaszebizną sparłańczyni. I w moim odczuciu to się tak malowało, że kaszebizna jest tym największym skarba i może wyrca tej kaszebizny nauczyć i nigdy nie miał takiego poczucia, że tery trzeba coś tam pomagać, akurat czegoś takiego nie miał, że trzeba tery coś robić, żeby retać ta kaszebizna. I w to wlez, bo je rekłewał na to, że je
na banda taciłe cwekły, w tym, że banda co zrobił, ale nie miał udbony tego, że w czymś sa przesłuża, że w czymś spłymłego, ale no, że banda miał co robić. I to dla mnie był taki związek. To była dla mnie ta zapłata, że banda miał co robić i że banda mógł zajać. I do tery nie ma takiego płaciacy, że jeżeli sa udzeliwą w typłemu ranie, jeżeli coś tam przedolmacza, coś tam się zgadza zrobić, to że to tak pewnie, nie wiem, że to co srety, że to komuś tak jawerno płemygy, w każdym sztuce mogę się z tego wycofać i tego nie robić, ale tego nie robię nic, zaczkę spłacić sobie brzyżku, bo już no tak pewnie na dzień to jeszcze ni żadny taki stójny robotę nie mam podpisany. Większość rzeczy, co ja robię, to tak pewnie na gamba i rechuję, że płe roboce może jak ci wynagrodzeni albo w detkach, albo w jakimś późniejszym wsparciem przy innych rzeczach, które po prostu mnie sam widzę robić. Bo mnie sam widzę, ta robota w tej kasie biznie i to jest dla mnie związek, że ja to robię, ale nie mam takiego poczucia, że ja teraz retą ta kasza bizna, że ja jakimś, nie wiem, teraz wsparciem do tych kaszebów, że teraz ktoś mnie będzie jakoś tak osobliwie wdzięczny. Choć myślę, że mogą, nie wiem, niech ten ludzie może to mogą, że to plażyć i mogą ciec, że je to jako spłemec. I tak obiektywnie zdrzące to wiera je jako spłemec. Ale mnie tak najbardziej to podskacywało to, że im mam co robić i że to nie jest lekki i że tak poprawdze każdy coś musi sobie w rzeczy wybrać. Nie? Każdy musi czegoś sobie w rzeczy mimać. I tak poprawdze płekąd jeden redzimu nie przeszkodzi. Niech so zajmą się nawet czymś głębszym, nawet czymś niewiertnym. Jeżeli nikomu nie przeszkodzi, jeżeli nie jest takim dekt parazyta przez to, co on robi, niech się tym zajmą. I dla mnie to był związek, że mogę robić w tej kasze biznie i że idąc na tę etnofilologię, co tam te kasze bizny wiedzą i mnie nie chciało tego zmarnować. Nie chciało mi się tego zmarnować, ja bym pomyślał, a co tam robię? Komuś to może nie, ale nawet jakby to nikomu nie pomagało, będę miał co robić, będę miał co czego imać. I to jest taka stabilizacja, to jest zaciłe piarcy. Ale ty też, myślę, że to tak kusk parłańczy z inszą ciekawą temu, a mianowicie z tworzeniem wspólnoty. Bo ty rzeknął, że te co zrobisz, może ktoś czego z tobie pomóże i myślę, że edukacja regionalna może mieć taki, myślę, stolemny cesk na tworzenie wspólnoty, czy w szerszym znaczeniu tworzenie wspólnego kulturowego kodu. Bo no czedes, załóżmy, to jest 50 lat nazad, była ta telewizja, było 1-2 kanale i każdy mniej więcej żył w istnym kładzie kulturowym, a teraz mamy te bańki, algorytmy, to je wicy takich indywidualnych kodów kulturowych, a taka edukacja regionalna mogłaby tworzyć wspólny kład dla ludzi, jacy mieszkają krótko se. Ja mam wrażenie, że ludzie pewna zabele, że żyją w trzewymiarowym świecie. Pewna zabele tym, co to znaczy daleczność, co to znaczy dłużawa, szerzawa i weszawa. I tak poprawdze, oni widzą, gdzie jest tam na kyrce jakąś mylezna i wiedzą, że nie wiem, że ktoś tam kogo płeznele w internecie, kogo płeznele na czymś wydarzeniem, że tam mieszka. I oni pewna czasa zabaciwają, że oni tam poprawdze mogą płuc, że oni tam mogą iść, albo gdzieś sa płetkać po drodze i w realu sa płetkać i że to jest coś innego, jak jako znajomość zwykłego z drugiego końca świata, bo z nie ma iwru, żeby taką znajomość zawrzeć. No i tu można nawet hotery zrobić. Ale to, że my jesteśmy tak geograficzno bliżej se, i wtedy ludzie o tym zabaciwają, jak to jest
jak ci to je potencjał, żeby poprvé sa płetkac i zawrzeć jakąś znajomość, która ma inszą jakość, jak ta, która w jedno bandze, no równak na ta daleczność. Bo ledze z dnia pewna wychydają ze swoich całów i pewna zabociwają o tym, że oni też są celesni i że oni brakują kontaktu takiego fizycznego, że widzą cało człowieka, który siedzi przed nim, a który ciwo głową, który się uśmiechnie, a nie plus coś tam pisze. I to jest to taka fizyczność, taka codniowa. Gdybym teraz jakiś tam fizyczność, to tam wiesz, jak czego typu. Ale ta ci codniowi fizyczność, to na wyniku z tego, że my mamy to cało, żeby sa rechać po tym świecie, po tym naszym firtlu. Po jakim sam możemy rechać w takich tam rozsądnych granicach, no bo je wiedzieć, że jakieś dnia, jak sa uprzy, to może sobie jechać do, nie wiem, do Paryża. Czemu nie? Ale za czym? Jak mu jakiś łeb brzeszczy, to mu jakiś jakąś łebinę po jakiś sam może poreszać, żeby bez wsztandza te łebrzeszczy wypełniwać na placu. I on może poprzez cały wichrzezne korzystać, i on może się w tych placach potykać z ledzami. Ledze na to tym zabyciele i bardziej tak myślą, że jest tak punktowe. Jest tak punktowe, a oni zabyciwają, że coś je płemi za tyma punktama. Że coś je płemi za tym moją chęcią, a myla w jakim saucza, albo myla w jakim robia. Że coś tu je. No jo, leży Mijamy jakich sledzy po drodze, mijamy jakich hecze i w tych heczach są ledze, które mogą być dość ciekawymi ledzami. I taka regionalna edukacja to pomogła sobie uświadomić, że te ledze są krótko nają i dlatego ich na przykład może sprosać na jakieś wspólne wydarzenie. Nie? Jak na przykład na Kaszebach. Czy też jest usadzone w regionie. Które jest usadzone w regionie. Jak na przykład mamy na Kaszebach w ramach tej kaszebści regionalnej edukacji, to tam jakieś dyktando kaszebści na przemiar, belni wydarzeni, a ja czym sa tej szkolicy mogą płetkać i zobaczyć, że nie bluz im sakyżą tego kaszebściego uciec, że to nie oni mają jakąś dziwną szkolną, co ich jakoś dziwno uczy, ale że to jest coraz powszechniejsi doświadczeni. A potem może uczają, że niektórzy z nich to po prostu będą gydalami ze sobą po kaszebsku. O! To nie jest bluz do tego konkursu. Oni widzą, że to jest. No wiesz, to jest też coś fajnego, nie? Że sobie idziesz gdzieś w jakimś publicznym placu i gdyż w innym języku jak większość śledzy, nie? Jo. Że może coś zrozumieją, a może coś nie zrozumieją. No to jest prosto coś takiego fajnego. I to też się to, że jeżeli będą te randze do płetkaniów, to ledzy będą odkrywać, że ledzy są fajne. I że ledzy dosa lubić i że fajnie mieć z ledzama coś wspólnego i coś wspólno tworzyć, coś wspólno zajać. Dobra, teraz ryczyma to był końcu książce pierwszy, ryczyma do partu dredzigłe, wspólnota i samotność.